Oke, assalamualaikum. Kali ini di mesin fotokopi Canon ya IR6000. Nah, di sini ada buat kertas A4-nya, tempat-tempatnya. Di sini nomor 2, buat A4 juga bisa. Ini buat A4R ya, memanjang atau landscape. Nah, kalau di sini portrait ya. Jadi memanjangnya ke sini, ke depan belakang. Seperti ini. A4 ya, nomor 1 ini untuk nomor 1. Nah, ini untuk nomor 2 ya, A4R. Bisa juga buat B5. Di sini modenya landscape, jadi pas keluar itu memanjang ke kiri gitu. Ini legal ya, legal itu F4 ya. Nah, sama seperti nomor 3 A4R, seperti ini memanjang atau landscape. Oke, selanjutnya ini yang nomor 2 kan, dicek aja, ditaruh juga A4 di sini. Oke, ini tampilannya, kertasnya pastikan terisi ya saat fotokopi nanti, jadi hasilnya bagus dan tidak error mesinnya. Oke, kita ke ini kontaknya, sambungkan ke listrik ya. Pertama sambungkan ke listrik, lalu kita ke tombol ini, button atau tombol on nya dinyalakan sampai angka 1 ya, atau I. Nah, ini sudah nyala loading. Tunggu 3-5 menit untuk pemanasan. Nah, tampilan pemanasannya seperti ini teman-teman. Ada tulisan printer is warming up, printer sedang pemanasannya, mesin pencetaknya sedang pemanasan. Nah, kalau udah seperti ini berarti udah bisa dipakai. Kita coba pakai fotokopi ini ya. Oke, fotokopi gambar ini, file ini, klik paper, kertasnya pilih yang nomor 4 ya, nomor 4 tadi down, yang tadi di bawah nomor 4 itu legal ya. Saya mau fotokopi di sini 15 ya, 15 kali, klik aja angka 15 ya, lalu kita masukkan ininya. Kalau udah di setting kita masukkan ya, bersihkan dulu, terus kita masukkan kertasnya, pastikan oke ujung sama ujungnya, dan kita tutup. Nah, kita langsung klik start. Oke, kalau udah klik start, yang tombol blok kanan atas ke kanan itu langsung muncul 15 fotokopi. Itulah cara mudahnya memfotokopi di mesin fotokopi R6000, mudah banget. Oke, yang belum subscribe terlebih dahulu Barkah Channel. Terima kasih untuk yang sudah subscribe dan dukung terus Barkah Channel untuk mengupload video-video bermanfaat lainnya. Semoga Anda terbantu. Terima kasih. Assalamualaikum. Ini hasilnya.